c'est parti. La forme, on campe pas. On campe pas pour photo, c'est déjà pour la photo, alors essayons d'être en action. Et si on en prend pas achète l'appareil, ça va la photographie. Oui. Vous continuez parce que tu vas être l'appareil alors tu fais la photographie. Là, tu vas à l'appareil. Ah, la flex. Qui est allumé. On a arrondi. Je crois que c'est un autre médic orange, donc il doit être là-bas derrière. Ah mais bon, tu sais. Il met ça la télévision aussi. Attends pas un enfant, parce que tu veux que ça avance vite la photo. Ouais. Et des fois ils font des bêtises vite alors. Moi je suis plus caméra. Avec le petit. Ouais, ça dépend. Au petit caméra, tu mets sur CD après. Moi c'est des petits CD. Je veux dire, tu as des plus beaux souvenirs qu'une photo, c'est juste regarder. Tu vois ce que je veux dire? Ouais, c'est bon. Une photo quoi. Moi je suis pas photo, je suis ma caméra. Bon, c'est vrai qu'on a été en Turquie, tu sais pas filmer tous les jours parce que tous les jours tu fais la même chose. J'avais dit à ma femme, tu la prends une fois pendant 1 heure, tu mets ça à ton aise, tu attends tout ce qu'on fait, au final c'est tout. C'est chaud. Tu mets ça sur un petit CD après. Et je trouve ça des plus beaux souvenirs. La photo, c'est comme je dis, tu regardes. Ouais, c'est tout quoi. Ouais, ou alors faut faire en vidéo les photos. Ouais. Et on va par où? Ça va? à l'affût de la gamelle, hein. Ouais. Putain, le bazar qui tombe. On sait que passer par là? Non, on parle de côté ici. Oh, excuse-moi. Oh oui, oui, je les vois. Fais gaffe, fais gaffe. Faut planter ces arbres, fais gaffe. Oh non, moi je crois que je vais dégager bien. Si vous êtes touché, criez bien fort médic, hein. Je vais vous mettre 2 doigts. Oh, c'est 23. Ouais, non, si je Putain, j'ose même pas passer.
Dis-moi, je filme. Ouais, je filme tout là. Il y en a un qui va se péter dans le nez. Lui, il attaque. Hein. Oh les gars. Allô, il y en a un juste là. Ouais, j'ai vu. Sortez là-bas, vous allez vous faire allumer. Comme qu'il y en a toujours un derrière le tonneau en béton. Ah oui, oui. Ouais, j'en vois un, mais je sais pas après. Reste là, bouge pas. Ah ouais, camion. Je vais ramper, écoute-moi. Merde, ouais, j'ai même pas filmé. Pas de bol, hein. Ouais, ils ont fait des cachettes. Ils sont tous au même endroit. Hein. Je sais pas. Ouh! Mais là, si ça prend que c'est normal. Hein. J'ai une pioche déjà. Il va le reprendre ton homme. Il devait.
Harley. Sam, si t'aurais un micro, tu rigolerais. Quoi? Ah ouais. Ah ouais, mais quelle idée, Quoi? il a perdu ses lunettes.